Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut, qangali, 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 qangali. Issa qangarsuarli immiussuunga, immaqa kiisa immiussinnaalerpoq, takussuarpummi. Uffalu immaqa sisamassaa una immiullugu. Taamaammat oqaluppallaarnanga aallartiinnariaruma. Qaammammut iluarinerpaasakka. Qaammat una nalinginnaasumik suliartorniaruma, allamillu suliassaqarnanga pinnersanngisaannarpunga, aatsaat soraaruma pinnersarniakujuttarlunga soorlu taamani. Taava massakkut anguniarsarinikuuara una qaammat qallukka qalipannissaa mascararnissaralu. Aamma misigisimavunga angunerpaajullu immaqa ullut 14 pajaarsuit taamaaliorpunga. Scarlett atornersaavara Sigmaminngaanneerpoq, imannak pooqanngilaq, uangaana piiarnikuunngikka nassaruminarninngorniassammat uku, Onlymik pisiarinikuuakka, qanormaa sukkuaraasannguit qanoq taasarnerpaat kanelisunnik, taava tassunga poorluaannarpara. Taava mascaraeqattaarnikuullunga eqqaavara pissuteqarpoq mascara pitsaasoriummat nassaarnikuugama, taava kisianni aallaqqaammut ilingasaat, una ilingasaat Chaneliminngaanneersoq, alla akikinnernik ujaasisarnikuuvunga, immaqa arfinillit allanut peqarpunga. Tamarmik iluarisarpakka, tamarmik pussuttarpaat, qanorluunniit sissuertigaluaruma, annernalaartuaannarpoq atorlugu, taava kisianni una taamaanngilaq, akimaniakujullunga piniaannanngilanga, allamik pitsaanermik nassaaruma oqassuunga soorunami massakkut uku pitsaagallartut isigaakka. Naa akia immaqa minusiutaasinnaagaluartoq. Taava mascara oqarpunga pitsaasoriummat nassaarsimallunga. Max Factor Clump Defy aana. Uku tungujortortaqaraanni nalinginnaasumik waterproofiusarpoq, kisianni una water resistentiinnaavoq. Nuuttuaannarluni. Uani ullut tamaasa nuuppoq. Kisianni inernera mascararuma qimeriaarannguakka ikittoralaannguit, naattoralaannguit takisoorujunngorlugit, ikattorujorujunngorlugit pisinnaagamiuk. Taavalu panertinnagu qalleqqittaarlugu qanorsuarluunniit klumpernaviarnani. Taamaammat mascaranik allanik taama pitsaatigisumik takunikuunnginnama mascaraseqqinnianngikkallarpunga allamik. Qamaniittut mascararpassuakka nungoqqaarniassammata aamma. Taava waterproof atortarakkit anorlilaaraangat, seqinnerpallaaraangat isikka immilaartuaannaramik. Taava una iluarinersaavara Max Factoriminngaanneersoq False Lash Effect waterproof. Taanna mascara waterproofiunngitsoq atoraangakku taassuminnga qallertarpara, inernera allanngortigaarneq ajoramiuk, taassuminnga qalleraangakkit. Taava massakkut ingerlaqqeriaruma nalinginnaasumik una atoqattaarpara nassaruminartorujussuugama puungeriarama, taavalu tarrarsuutitaa angilaartorujussuulluni, ila imaaliguma angisorujuulluni. Immaqa iluarisorujussuara una translucent mattifying powder, e.l.f.-iminngaanneersoq akikitsunnguuvoq. Iluarisorujussuara, pulveritai, qanoq taava, pulverinik taasarpaat, pulveritai mikisoralaralaarsuugami iluaattorujummik inissinneq ajortoq, taavalu qalleqqikkaluaraanni ingerlaannaq malunnarneq ajorluni, tassami qillarinnera tarrisissinnaavaa kusanarunnaartinnagu. Taava una nalunngilarsi eqqartugaarnianngilara, Urban Decay De-Slick allatut puutaarnikuupput, massakkut qaqortunik pooqarput. Taavalu Rimmel Fix and Perfect Pro nummer 2. Iluangaarmat piseqqereernikuuvunga una nungulivikkami. 8 tiimit qillarigaarnanga pisinnaavunga, massakkut qillertumik puddernikuugama qillarilaarpunga, immaqa eqqarsarpassuaq qillarilluni taama oqaluttuaq. Taava kukinnut tunngatillugu kukikka ataaseq napigaangatta sinneri tamarmik malinnaatittaakka, massakkut kukikka naatsuararsuupput. Taava kisianni una iluarisorujussuara kukikka takkigallarmata qalipakkaangakku OPI-minngaanneersoq Drip Dry. Kukinut amiutip formilitaa tarngunnerani saattuarannguuppat ingerlaannaq 10 minutsit ingerlanerinnaanni piareerukkit, uuminnga kusertikkukku 10 minutsit ingerlaannaq qaangiuppat ingerlaannaq. Ima, Anisinnaavutit, kigartornagillu kukitit. Taava kisianni formilitaa silippa soorlu uku, atornissaat suli iluamik ilikkanngilakka formilitaa silinganermut taava silittorujunngorlutik. Qalipaataa nuannertigalutik uku Maybelline Color Show-minngaanneerput. Qalipaataa nuannertigalutik iluatsinnaveeqqavakka, arlaata iluarigunigit allaffigisinnaavaanga qanoq atortarnerisa, assut atorusukkaluarpakka qalipaataa nuannernermik. Kisiannilu illit, qanoq, kukinnut amiutit ilungersunartut atortanngikkukkit taakku pisiarissanngilatit, iluaattorujussuupput, kisianni kusanartorujussuullutik. Taava ingerlaqqeriaruma nalinginnaasumik uuminnga Dior Lip Glow atullattaavara, puiannersaagami pigisani taava taamarsuaq pink soorlu una. Taamarsuaq qalipaataa ersaritsiginnginnami. Taava Maybelline Vivid uku. Maybelline nalinginnaasumik lip nuannarinngilakka, iluaagaakka tipeqaraakka. Taava kisianni uku Vivid allaapput. Soorlu kanelisunningajattut, vaniljasunningajattut. Qalipaataa kusanartorujussuullutik, aajuna Shocking Coral. Wow. Taava iluarisorujorujussuuakka tipeqangaarnatillu, Pisiffimmi torrak Fashionimi 150-eqarpoq ingasattajaarlugu. Brugsenimi maani Nuummi ataaseq 90 kroneqarluni. Taakkua una taakku orange tujuulunnulluunniit takusinnaanngilaq sorliua. Ima massakkut atorpara taavalu Cliniqueminngaanneersoq Chapstick Intense una qalipaat sakkortuneruvoq. Taakkua marluutillugit kusagisorujussuuara, unaana paneernarigakku taassuma qalleriga una taamarsuaq panerpallaarnannginnerussammat. Kisianni naluara suli aatsaat qanittumi pisiaqarama, naamik pisiaraara, taamaammat iluamik eqqaasinnaanngilara suli qanoq ivinnersoq, imaassinnaasoq iluarisorujussuanngoriga. Taava foundationinnut nuukkuma, foundationinnut True Match misilinnikuunngilara pissutigalugu taakkuma reklame Jennifer Lopez, "I have found my true match." Taamaaliorna aatsaat taama eqianartigisumik. Kukkullu tigussanngilaq, J-Lo assut nuannarivara. Tipigissaataa tamaasa pigaakka, tamangajaasa ilaat tipeqarilaarakkit pisiarinikuunngilakka. Taava una assut iluarisorujorujussuara massakkut atorpara. Taamaallaat qalipaataa nillertuunera iluaanngilaannarpara, mannartara sungaartuugami kissalaartoq. Taamaammat immaqa kissalaartortaa pisiarissavara. Matasimi pisiarigakku qulliit ila takanani qaamasorujussuugamik, qaqortuullutik. Taamaammat immaqa silami anillaqqaarlusi, qanoq, naturlig lysimik takoqqaarlugu iluarnerusimassagaluarpoq, taava immaqa kukkunak. Kisianni atorsinnaavara suli, taannartaa ajunngilaq. Qalipaataa ajunnginnami, taava una concealeritut atortuaannalerpara, una Maybelline pigisanni una qalipaataa allaanerulaaraara atorpiartarnikuunngilara, massakkut atortuaannalernikuuara, taamaammat sukkasoorujussuarmik oqaluleraluttuinnarpara, nalunaaqutaq qiviarlugu takusinnaagakku takuvallaarnialersoq. Taava concealerera ukuninnga ikkuttarpara, svampit nalinginnaasut sumiluunniit pisiarisinnaapput, una mærkiusariaqanngilaq, annikinnerusumik concealerniassagamik svampinik atullattaarpara, nalinginnaasumik imaattoq atortaraluarlugu. Nå, maqaasinikuunngaarisi sivitsorniarsarinialerpunga kiisa. Ajunnginniarisi, takoqqiliivippugut, videoni saqqummertoqaqqillattaalissaaq, aqagu qeqertussaavoq, aqagu immiusseqqissuunga. Nå, ajunngikkisi, takoqqiliivik. Bye.